Künü, qaysı yılı yattı lagerde ve bütünni yazıp alğan. Ve acayip bir şey, bu qazançıq içinde, üstünde yinenenmi, biznenmi, pıçaq ucunenmi, biznen er alda, biznen olsa kerek, Nariman ocalar laqırdı etkende bu şey çıqtı. Başta qarandaşnen yazıp, soñ biznen teşikler yapıp, şiir Yaza. Baqıñız ne dayın şiir. Olâ-ana. Şiirniñ adı Aqay. Men aqlıma kele, bu şiir öyle bir aqay dep neçün adlandırıla? Çünki bu qazançıq başqa birevlerniñ qoluna tüşse bir zamanları, bunı qırımtatar tatarı yazdı degen manada. Çünki, çünki aqay sözü Çoqusı qırımtatarlarında bar. Qazançıq. Men onı bir künde oqumadım. Çünki onı temizley-temizley canım çıqtı. Soñ kene de temizlep olamadım. Soñ yineni alıp, yinenen yañıdan onı bütün noqtaçıqlarını açıp başladım. Soñra az buçuq tekst çıqqan soñ başladıq oqumağa. Qartayğanda men ğarip, yañğız qaldım, Şu ecelsiz ölümi boynuma saldım. Ah desem, ah der kimsem yoq, Ölsem cılar, açıq qalğan közümni kimler cumar? Qavuşmağan dünyadan ah dep keter, Sıratlarda ödelgen ölümden beter. Nasıl bir göñül bar edi adamda bu satırlarnı yazğanda? Bu dünyada yarıq barmı aslıda? Da, Sırat köpründen keçkenden beter, yani o vaqıtte bilesiz, Sırat köpründen keçkende ya cennemge, ya cennetke tüşeceñ, yani pek böyle bir ne vaziyet. Onıñ içün bu qazançıqta bu şiir qaldı. Başqa yerde yoq, başqa yerde bu şiir yoq. Ve daa bir qaç söz aytayım, soñ neticelecem. Tesaddufen bu qazançıq saqlanıp qaldı qorantasında. Tesaddufen İsmail oca 91 senesi Leningradda Rjevka adlı dağ içinde olğan kütüphane samosvalnen tökken, tökülgen, sepilgen, tüşürilgen edebiyatnı qarıştırğanda tesaddufen bir papka qoluma tüşe ve onı açıp baqsam, içinde dört nomer Vetan qadımı. Ve şu dört nomer içinde Asan Çergeyev, bir, bir nomerde Asan Çergeyevniñ Közyaşhan çeşmesi. O qadar acayip şiir ki, baqıñız, tesaduf, tesaduf, tesaduf olmasaydı ne olacaq edi? Bir qaç satır oquyım ve soñra neticelecem. Közyaşhan çeşmesi. Közyaş qan çeşmesi. Anda dialog kete, dialog. Yani adam közyaşqan çeşmesine baqıp sual bere ve o çeşme cevap bere. Sual, İşitip çoq namıñ çeşme, Keldim yoqla, yoqlay, halıñ nice? Cümle yuqlay, dök derdiñni, Kimse duymaz qara gece. Aqar suyuñ köz yaş kibi, Söylenip tamçılar ile. Bilmem halıñ, bilmem qalbiñ, Ağlaysıñ sen maña köre. Göñlüñ qırıq, başıñ töben, Canıñ teprene qafeste, Havf qalbiñe hiç kelmesin, Söyle, başıñ olsa este. Söyle, çeşme, han yapısı, Nedendir söyle elemiñ, Afu eyle, gidiyim ben, Hırsa göñlüñ bu keldigim. Çeşme cevap bere. Men aqarım han kününden, Diñle, qardaş, dedi çeşme, Halım fena, ağlayım hep, Unudılan dosta, eşe. Çoq dostlardan ben tek qaldım, Suvdı artıq benden devran. Kelen adam keçer külüp, Qaldım halqqa olıp seyran. Eşit, dalda öte bülbül, Can ğarq, viran harem içi, Baqıp buna hiç tüzelmem, Unutılmaz. Zevqlar keçti. Evel zaman çeşit sesler Çuvuldardı bu evlerde. Şimdi yalnız quşçuqlar Suv içeler bu kemerde. İlle tañda tarsıqa can Uyanmaz hiç ğarip harem, Olur sabah, oqur ezan, Camiye kirir hep alem. Boş, hiç bir yerden ses çıqmaz. Ağlarım yaş tamlar yere. Talap aqqa bekliyurım, Canlanır dep dostlarına. Yani bu şiir basılmazdan evel Asan Sabri Ayvazov Bizim fakultette oquğan talebeler ve ocalar içün ayrıca harika bir qoşma yapam. Bu şiir basılmazdan evel Asan Sabri Ayvazov edebiyatşınaslıq aqqında, edebiyat aqqında güzel bir kiriş söz yaza. Ondan evel böyle bir edebiyatnen bağlı, edebiyatqa qıymet kesilgen, böyle bir analiz etilgen Bar edimi yazı, onı baqmaq kerek. Belkim bardır, amma pek siyrek. Ve daa ne dey Asan Sabri Ayvazov, bir qaç nomer evel dey, Üsein Şamil Toqtarğazınıñ şiirlerini bastıq. Oña büyük tenqit keldi, dey Ümer Samiden. Amma nasıl tenqit, nasıl şiirler basıldı, belli degil. Asan Sabri Asan Sergeyevniñ şiiri, demek, basıldı. Şimdi baqıñız, adam türmeden çıqa. Türmeden çıqa, Qırımğa qayta. Tabiiy ki, endi iş yoq, ocalıq yoq, bir şey yoq. Adam, onı Asan soñda güzelce aytır, fotograf ola, kemane çala, çeşit türlü eşyalar yapıp yüre, yani qolu usta. Ahırı soñu 44 senesi bütün milletnen beraber Qırımdan köçürile, ta Sibiryağa, onıñ vagonları, o ketken vagonlar Sibiryağa, Staraya Lâlâ degen köyge tüşe ve soñra eki yıl o yerde, tabiy ki, dağ kesip, çekişip, bu yaşta adam mektüpleşe, mektüpleşe, oğlu Aydernen mektüpleşe, onıñ mektübi da saqlı, aytırsız ayrıca. Aytacağım, qaytmaq içün doğmuşları yanına ruhset ala ve otura trenge, Tovarnâkqa kiteler. Çelâbinsk degen yerde Tovarnâk toqtatıla, o yerde tif hastalığı dağınıq ve şimdi keçeler. Neden keçeler? İşleyler olarnıñ ilâcnen, ne deyler oğa? Dezinfektsiya. Dezinfektsiya keçeler, maşallah, sabırlı. Dezinfektsiya keçkende suvuq suvnen onı suvlaylar, dezinfektsiya yapalar, adam suvuqlana. Öyle bir suvuqlana ki, on üç kün yol yürgen soñ ayaqqa turamay. Andijanğa kelgen vaqıtte endi ayaq üstünde turamay, onı, demek, nosilkanen beraber alıp kiteler bolnitsağa, o bolnitsada da adam rahmetli ola. Şimdi rahmetli ola, pek acınıqlı şey, kömeler bir özbek mezarına. Oğlu Trudarmiyada. Trudarmiya, bilesiz, qırımtatarlarnıñ yaşlarını, çalışma iqtidar olğanlarını köçürmezden, halqnı köçürmezden evel episini Trudarmiya toplap aldılar. Ve şimdi oğlu Trudarmiyadan qayta, üç yıl daa keçer-keçmez, kömülgen soñ Çergeyev, Kelse babasınıñ mezarına, babasınıñ mezarı yoq. Aslı da mezarlıq yoq. O yerde qurğanlar kömür aranları, kömür aranları tura. Aytacağım, bizim klassik şairimiz Asan Çergeyev böyle bir hayat keçirdi, böyle bir ölüm kördi, böyle bir cenaze kördi, cenazeden soñ da mezarı da qalmadı dünyada. Biz onı bugün de kene de tek böyle bir ştrih olaraq aytamız, çünki kelecekte güzelce işlense, daa materiallar tapılır, men bellesem, pek büyük şairlerimizden biri, onı da ayrıca ögrenecekmiz. Epiñizge diqqatiñiz içün teşekkürler. Sağ olun.